И купщӏэу лааллакум тэттэкъун, абы тхьэшынагъэ къыхэфхын папщӏэ е мыбыкӏэ фыкъелын папщӏэ. Мыбыкӏэ фыкъелын жыхуиӏэр гурыӏуэгъуэ, дауикӏи, нэщӏ иӏыгъмэ, цӏыхум и фэрдыр игъэзащӏэм ахърэтым абыкӏэ къелыну зэрыщыгугъыр. Мыдрейуэ тхьэшынагъэ къыхэфхын папщӏэ жыхуиӏэр, ауэдэу уеплъу щытми, ари гурыӏуэгъуэ, цӏыхур нэщӏ исым дей, нэщӏ щиӏыгъым и дей йосэ тхьэшынагъэм. Нэхъ йосэ. Щытмэ, зыхуосакъыж. Нэщӏ ис цӏыхумрэ нэщӏ имысымрэ зэи зэхуэдэ хъуну. Е ауэдэу щытын хуей. Языныкъуэм дей дыщыткъым ауэдэу, нэщӏым хуэмыфэщэжу дыщытщ, ауэ зэрыщытын хуейр нэщӏ исыр нэщӏ имысым емыщхьу щытын хуей. Атӏэ абы хьэйбэ гуэр жаӏэ хьэрыпыбзэкӏэ хьэйбэ жиӏэу щытмэ, цӏыхум абы пщӏэшхуэ зэрыхуищӏыр къигъэлъагъуэу къыхэщу и щытыкӏэм щытын хуей, и псэлъэкӏэкӏи, и зыщӏыкӏэкӏи, цӏыху зыхыхьэ, зыхэкӏ теухуауэ икӏи нэщӏ щисым и дей нэгъуэщӏ дуней иӏэн хуей цӏыхум. Ауэдэ дуней имыӏэфыну щытмэ, къэнэжыр и нэщӏыр хъумауэ къызэтенэн папщӏэ лъэныкъуэегъэзу е мэжджытым нэхъ щӏэсын, е и унэм нэхъ щӏэсын, цӏыхум яхэмыхьэнра, ара абы нэхъ и хэкӏыпӏэр.